צוזאמען מיט די משנה דף טז עמוד א' אינגאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום. און באדאנקן די חודש'ליכע sponsor הנגיד החשוב רבי אלי' קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. די הייליגע משנה. אונז ווייסט מען די קומץ און די לבונה are considered מתירים פון די מנחה. נאכדעם וואס מ'איז זיי מקטיר קען מען עסן די מנחה. אבער מ'דארף האבן ביידע מתיר צו זיין די שיריים מ'זאל עס קענען עסן. וואס וועט זיין ווען ס'דא פיגול, א מחשבת פיגול, ביי איינע פון זיי? וואס גייט זיין? It's gonna be considered א חצי מתיר, ווייל די האסט נאר, ס'דארף זיין ביידע. האסט נאר איינע פון זיי איז עס א חצי מתיר. רש"י איז מעורר שוין אנהייב פרק אז די קמיצה טוט מען נאר מיט די סולת. די actual פעולת הקמיצה, די אריינלייגן די הענט און רייבן די פינגערס, דאס איז נאר מיט סולת. ביי לבונה מ'איז עס מקטיר, אבער ס'איז נישטא קיין קמיצה. ממילא אויב איינער גייט א מחשבת פיגול בשעת מאכן די קמיצה, לכולי עלמא גייט עס ווערן פיגול, פארוואס? ווייל ס'איז די מתיר לגמרי, ער האט נישט קיין part two, ווייל ביי די לבונה איז נישטא קיין קמיצה. אבער די משנה גייט רעדן וועגן מקטיר זיין די אויף די מזבח. מקטיר זיין איז דא צוויי חלקים, ס'דא מקטיר זיין די קומץ, ס'דא מקטיר זיין די לבונה, קומט אויס each פון זיי איז א חצי מתיר. זאגט די הייליגע משנה, פיגול בקומץ, אויב ער האט אינזין געהאט א מחשבת פיגול בשעת מקטיר זיין די קומץ, ער גייט עסן די שיעור פון די מנחה מארגן, ולא בלבונה, אבער נישט בשעת ער האט מקטיר געווען די לבונה, אדער פארקערט, נאר בלבונה ולא בקומץ, ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט פיגול ס'איז פיגול, און דער וואס עסט עס וחייבין עליו כרת, וחכמים אומרים אין בו כרת, עד שיפגל בכל המתיר, ס'דארף זיין א full fledged מחשבה פון פיגול across the board, סיי ביי מקטיר זיין די קומץ, סיי ביי מקטיר זיין די לבונה. אבער אין מודים חכמים לר' מאיר, ס'דא א exception to the rule, ביי מנחת חוטא ומנחת קנאות פון א סוטה, שאם פיגול בקומץ, אפילו מ'האט נאר אינזין געהאט די מחשבת פיגול נאר ביי די קומץ, שהוא פיגול וחייבין עליו כרת. פארוואס? ווייל לאמיר געדענקען די צוויי, די מנחת חוטא און מנחת קנאות, איז נישטא קיין לבונה. אויב אזוי שהקומץ הוא המתיר איז די שלימות'דיגע מתיר, ממילא פעלט נישט אויס קיין שיתוף. Now even though ס'איז א דבר פשוט, די גמרא האט שוין געזאגט דף י"ד עמוד ב', even though די הלכה איז א פשוטע זאך, מיט דעם אלעם האבן די חכמים עס נאכאמאל איבערגעזאגט כדי מסביר צו זיין פארוואס ווען ער איז א פארוואס איז א חצי מתיר איז ער פסול בכלל, לאמיר זאגן ביי א רעגולער מנחה וואו עס איז יא דא לבונה, פארוואס איז עס פסול? לכאורה וואלט עס געדארפט זיין מחשבת פיגול איז נאר ביי די קמיצה, וואלט עס געדארפט זיין כשר לגמרי ווייל אין מפגלין בחצי מתיר. נאר היות ס'איז דא א אופן וואס טייל מאל איז מען חייב כרת אויף ווען ס'איז נישטא קיין לבונה, אויב אזוי האבן חזל געוואלט האבן א buffer zone, מדרבנן האט מען גוזר געווען אז אפילו ווען ס'איז נישטא קיין אפילו ווען ס'איז דא לבונה זאל עס נאך אלץ זיין פסול. זאגט די משנה ווייטער, שחט אחד מן הכבשים טאמער האט גע'שחט'ן איינער פון די צוויי שעפעלעך פון שביעית, לאכול שתי חלות למחר צו עסן צוויי פון די חלות מארגן, הקטיר אחד מן הבזיכין, אויב האט מקטיר געווען איינער פון די בזיכין פון לבונה פון די לחם הפנים, לאכול שני סדרים למחר צו עסן פון די צוויי סדרים אויף מארגן, איז ר' מאיר אומר פיגול און דער וואס עסט פון די שתי הלחם אדער פון די לחם הפנים חייבין עליו כרת, וחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר, ער דארף אינזין האבן די מחשבת פיגול סיי ביי די עבודה פון די גאנצע פון ביידע כבשים אדער ביי מקטיר זיין ביידע בזיכין ווייל איין כבש אדער איין לעפל פון לבונה איז נאר א חצי מתיר און נישטא קיין דין פיגול. יעצט ווייטער ביי די פיגול פון די כבשי העצרת, שחט אחד מן הכבשים אויב ער געשחטן איינער פון די שעפעלעך פון שביעית לאכול ממנו למחר צו עסן פון די פלייש מארגן, אויב אזוי הוא פיגול איז די בהמה געווארן פיגול. אבער וחבירו, זיין פארטנער, די בהמה number two, גייט זיין כשר לכתחילה. So די משנה וויל אונז לאזן הערן, מען איז נישט דן די צוויי כבשים, even though מען ברענגט זיי officially אלץ א set, איז עס נישט considered אזוי ווי איין קרבן אז אויב איין חלק איז געווארן פיגול ווערט שוין די צווייטע. דווקא ביי די ברויט וואס איז א טפל צו די שעפעלעך, דעמאלס איז די הלכה אז אויב איז געווארן פיגול ביי די צוויי שעפעלעך, ווערט אויך די ברויט פיגול. אבער each פון די כבשים איז א separate social security number, א separate קרבן, אויב אזוי ווערט ער נישט קיין טפל פאר זיין compared צו דער חבר. נאר ביי אונזער פאל, אפילו די ברויט גייט נישט ווערן קיין פיגול, ווייל לגבי די ברויט, וועט מען זען איז considered דער שעפעלע אזוי ווי א חצי מתיר קען ער נישט אסר'ן די ברויט. אבער טאמער האט ער געשחט'ן די איינע פון די שעפעלעך, לאכול מחבירו למחר, די בהמה, בהמה A וואס ער שעכט יעצט גייט ער עסן right away, אבער ער טראכט בשעת שעכטן בהמה A אז בהמה B גייט ער עסן מארגן, שניהם כשרים זענען ביידע כשר, ווייל די גאנצע כבש איז א מתיר פאר זיך אליינס, און פיגול קען נישט חל זיין דורך די עבודה אויף A onto בית, דעם ער קען נישט, דעם ער איז נישט קיין מתיר וואס איז מפגל דעם מתיר, עס איז צוויי אנדערע units האט עס נישט קיין שייכות. אמר רב, מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים לגבי די פאלשע נתן את הקומץ בשתיקה, ווען ער האט ארויפגעלייגט די קמיצה אויף די פייער בשתיקה שטילערהייט אן official מחשבת. פסול. ואת הלבונה במחשבה, און דעם לבונה האט ער מקטיר געווען אויפן פייער מיט א מחשבה צו עסן פון די שיעורים מארגן, און די זעלבע זאך אויב ער האט מקטיר געווען קודם די לבונה שטילערהייט און נאכדעם מקטיר געווען די קומץ מיט א מחשבת פיגול, ווייל די צוויי פעלער זאך, די ערשטע איז א חצי מתיר אן קיין מחשבת פיגול, ער הייסט נאר, ער האט נאר געטראכט נאר ביי חצי מתיר number two, ממילא האלטן די חכמים דאס הייסט נישט קיין פיגול, ווייל אין מפגלים בחצי מתיר. אויף וואס וועט זיין אבל נתן הקומץ במחשבה, ער האט אראפגעלייגט די קומץ מיט א מחשבה און נאכדעם, ס'הייסט נאך דא מיט א מחשבת פיגול, און נאכדעם האט ער געלייגט את הלבונה בשתיקה, אדער האט ערשט געלייגט די לבונה מיט א מחשבה פון פיגול, און נאכדעם געלייגט די קמיצה בשתיקה, אויב אזוי פיגול was on base first, דער חצי מתיר איז געווען די פיגול מיט די ערשטע, לדברי הכל פיגול גייט יעדער איינער מודה זיין ס'איז א real פיגול, שכל העושה ווייל איינער וואס טוט עטליכע פעולות איינס נאכן צווייטן, ער האט געטון די ערשטע מיט א official מחשבה, די אנדערע האט ער געטון default אן קיין special מחשבה, זאג איך אז אלע אנדערע פעולות וואס ער טוט נאך די ערשטע, על דעת ראשונה הוא עושה, טוט ער מיט די זעלבע מחשבה פון די ערשטע. so even though ער האט אינזין געהאט מחשבת פיגול נאר ביי step number one, number two האט ער געטון שטילערהייט, מיט דעם אלעם איז considered אלעס וואס ער טוט נאך step number one, כאילו ער האט אינזין געהאט די מחשבת פיגול, איז עס פיגול בכל המתיר און אלעס וועט זיין considered פיגול. so סיי די חכמים סיי ר' מאיר ביידע גייען האלטן אז ס'איז פיגול און מ'איז חייב כרת אבער פאר אנדערע reasons. ר' מאיר האלט ס'איז פיגול ווייל די חלק הראשון איז געווען פיגול, דאס איז שוין גענוג מחייב צו זיין ווייל ער האלט מפגלין בחצי מתיר, so I don't care וואס איז געשען שפעטער, לויט רבנן איז עס אויכעט פיגול. אבער נאר ווייל מען זאגט אז אנהייב איז מגלה על סופו, קומט אויס ס'איז פיגול בכל המתיר, similar ביי די באקן מצות רופט מען אויס אנהייב פון די 18 מינוט לשם מצות מצוה, נאר אויב ער נעמט זיך אויס און ער זאגט א תנאי אז whatever איך גיי טון אין די 18 מינוט זאל זיין לשם מצות מצוה איז פשוט אז ס'גוט, נאר אפילו מען האט אויסגערופן נאר אנהייב זאגט מען אויך לויט די חכמים דא אז אלעס וואס ער טוט איז על דעת ראשון און ממילא עט זיין considered לשם מצות מצוה. ווען מען לערנט משניות לעילוי נשמת איינער, איך ווייס מען לערנט גמרא לעילוי נשמת איינער, אונז האבן דא די sponsor פון די חודש צוויי חדשים אין א צי, מען דארף אים באטאפן און באדאנקען די זכות זאל אים ביישטיין, אבער על כל פנים, מען זאגט לעילוי נשמת זיין טאטע, קען ער זיך אויסנעמען whatever מען גייט לערנען אין די צוויי חדשים זאל זיין לעילוי נשמתו, אבער לויט די חכמים, היות מען הייבט אן אז די לימוד וועט זיין לעילוי נשמתו, even though מען זאגט עס נאר איינמאל וואלט עס געווען גענוג פאר די צוויי חדשים ס'זאל זיין אינגאנצן כולו לעילוי נשמתו. אבער שמואל אמר, שמואל זאגט א צווייטע שיטה, עדיין היא מחלוקת, חכמים דינגען זיך אפילו ביי די פאל ווי די ערשטע הקטרה איז געווען מיט א מחשבת פיגול און די צווייטע איז געווען בשתיקה, לשיטתם וועט נישט זיין קיין חיוב כרת אויף אזא סארט וועג. so שמואל איז מודה אז די מעשים פון א מענטש ווערן נאכגעשלעפט בדרך כלל נאך זיין original מחשבה. אבער ער האלט אז מ'זאגט נאר אזוי ביי א זאך וואס דארף נישט האבן קיין special מחשבה, ס'איז גענוג אז מ'טוט עס by default לשם א certain תכלית וואס מ'נעמט אן, לאמיר זאגן ביי די לשמה חלק, מסתמא האט ער אינזין געהאט לשמה, אויב האט ער אינזין געהאט אנהייב לשמה, זאג איך אז אלעס וואס ער האט געטון איז אויך געווען מיט די חשבון. מה שאין כן בפיגול, ס'ווערט. איך געדענק נישט יעצט פון אויסנווייניג, but I'll get back to you on that. so מה שאין כן ביי פיגול, זיי נישט בייז. רב לוי, יא, ר' מיילעך, I'll get back to you. מה שאין כן ביי פיגול וואס איז נישט חל נאר דורך א בפירוש'ן מחשבה, דארף אינזין האבן בפירוש בשעת די עבודה אליינס אז ס'איז בשם די מחשבה. now, especially ווען ער וויל טראכטן א מחשבת פיגול, לאמיר געדענקן דאס איז א עבירה, דאן זאג איך דווקא ווי ער האט מגלה דעת געווען אז ער וויל טון די עבירה, איז די עבירה אין אפעקט איז דאס פיגול, און פיגול איז א real פיגול. אבער ווען ער האט נישט מגלה דעת געווען גייט ער זאגן ניין מסתמא וויל נישט טון קיין עבירה, we'll go back to the default וואס איז מסתמא נישט איז געווען בקשיות און נישט מיט קיין עבירה. so בין איך חצי מתיר אן דעם אן דעם. ס'איז אמאל געווען צוויי שותפים וואס האבן זיך באשוואוירן, זיי האבן געאינוועסטעד געלט ביי א certain מענטש, דער מענטש איז געווען א גרויסער בעל בית, א גרויסער איש מוצלח, א גרויסער, פארדינט זייער אסאך געלט, זיי האבן invested צוויי מענטשן, צוויי שותפים האבן אריינגעלייגט געלט ביי דעם מענטש. זיי האבן זיך אויסגענומען אז קיין איינער פון די צוויי זאל נישט קענען צוריק נעמען די געלט נאר אין front פון די צווייטע, און מען האט עס אריינגעשריבן אין די שטר, מען קען נישט release ן קיין געלט נאר פאר ביידע זה בפני זה. now obviously וואס געשעט אין אזעלכע מעשות? דער ערשטער איז אנגעקומען און געזאגט אז ער דארף האבן די געלט, זאגט אים די investor, אונז האבן זיך אויסגענומען אז דווקא טאמער די צווייטע איז דא, זאגט ער ניין דו דארפסט פארשטיין ס'איז א certain, אלעס, ס'שטייט אין די שטר, איך האב נישט קיין ברירה, ניין ער וויל איך זאל עס טון, ער האט מיך געבעטן איך מוז עס טון, ער האט משוגע געמאכט אזוי לאנג, למעשה האט אים צוריק געגעבן די געלט. און פארשטייט זיך פון דעמאלסט און ווייטער, he was out of sight, ער איז שוין נישט דא געווען. א שטיק צייט שפעטער קומט אן די שותף און ער בעט געב מיר צוריק די געלט, איך האב עס צוריק געגעבן צו דיין ערשטע שותף. דו כאפסט אויס די גאנצע תורה. האסט ארויסגענומען א תנאי איז דווקא אין front פון ביידע. ער האט נישט געוואוסט ווי זיך אהינצוטון, און נישט נאר דאס נאר די תובע האט אים גערופן אין court אריין. האט ער געהייערט א lawyer, זאגט אים lawyer ביסט אין א real פעקל, ס'איז דא א שטר מפורשת דו מוזט עס צוריק געבן אין front פון ביידע האסט א פראבלעם, איז ער געגאנגען צום עצי חיים, איז ער געפארן צו סיגוט, די עצי חיים זאל אים זאגן וואס צו טון, זאגט איך זעה נישט בכלל די פראבלעם, זיי גייען די court גייט זאגן דו דארפסט באצאלן, זאג okay דו ביסט מסכים צו באצאלן, לאמיר קוקן די קאנטראקט, איך קען נאר באצאלן, אזוי ווי שלמה טויב האט דא מגלה געווען, איך קען נאר באצאלן ווען די שותף איז דא, ברענג אהער די שותף, אבער יוסי פרח לא איש השקר, איז שוין נישט געווען וועם צוריקצוצאלן, he was off the hook. דער שופט איז אזוי נתפעל געווארן, דרייט ער זיך אויס צום איד און זאגט אים האלא, דאס איז נישט געווען דיין עצה, ווער האט דיך געגעבן די עצה? מסתמא שלמה טויב איז נישט געווען available דעמאלס, זאגט עס מוז נישט זיין, עס קען נישט זיין דיין עצה, האט ער געזאגט, די עצה חיים, האט ער איך מוז אים זען, זיי זענען געגאנגען טרעפן, איז מורא'דיג נתפעל געווארן פון זיין צדקות, פון זיין חכמה, מורא'דיג שטארק נתרגש געווארן, ער איז אוועק מלא התפעלות. בשעת די מלחמה זענען די קינדער פון די עצי חיים געדארפט האבן עפעס א טובה פון דער שופט, פון א politician, האבן זיי זיך דערמאנט אז דער שופט האט זיי, איז אזוי נתפעל געווארן, זענען צוריק געגאנגען צום, כ'ווייס נישט וואס דער issue איז געווען, אבער על כל פנים ס'האט זיי זיכער געהאלפן, עס איז צוניץ געקומען. לאמיר נאר געדענקען די נעקסטע שורה וואס מ'לייגט דא אריין, וכן אמר ר' יוחנן, עדיין היא מחלוקת, ר' יוחנן האלט אזוי ווי שמואל אז מ'קריגט זיך אפילו ביי די פאל אויך. יתיב רבא וקאמר לה להא שמעתא, איז רבא געזעצן און געזאגט די פסק פון רב. איתיביה רב אחא בר רב הונא לרבא האט רב אחא בר רב הונא געפרעגט א קשיא צו רבא, זיי האבן געלערנט אין א ברייתא במה דברים אמורים אז א מנחה ווערט פיגול ווייל די מחשבה איז געווען נאר בשעת די קמיצה, ווען האט אינזין געהאט פיגול בשעת איינע פון די following עבודות, אדער בקמיצה, ובמתן כלי ווען מען לייגט אריין די קמיצה אין א כלי, ובהילוך ווען מען פירט די קומץ צו די מזבח. די עבודות זענען exclusive נאר פאר די קמיצה, ס'איז נישטא די עבודה ביי די לבונה. קומט אויס א פיגול בשעת די עבודות איז א complete מתיר, ס'איז נישט קיין חצי מתיר, ס'איז א מתיר שלם ווייל ס'איז נישט נוגע לגבי די לבונה. אבל בא לו להקטרה ווען ער קומט מקטיר זיין די קמיצה, מקטיר זיין איז אויך נוגע צו די לבונה. אויב אזוי נתן את הקומץ בשתיקה האט ער אראפגעלייגט די קמיצה פון די סולת שטילערהייט, אן קיין שום שלעכטע מחשבה, ואת הלבונה במחשבה מיט א מחשבת פיגול, אדער פארקערט, את הקומץ במחשבה מיט א מחשבת פיגול ואת הלבונה בשתיקה, ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט פיגול וחייבין עליו כרת, והחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר. קתני מיהא ביי די לעצטע פאל, נתן את הקומץ במחשבה ואת הלבונה בשתיקה, ער האט אינזין געהאט פיגול ביי די ערשטע חלק פון די עבודה, ופליגי מיט דעם אלעם זענען די חכמים דינגען זיך מיט ר' מאיר אפילו ביי די פאל און זיי האלטן אז ס'נישטא קיין תורת פיגול ווייל ער האט נישט אינזין געהאט בכל המתיר. זעהסט איך זאג נישט אז step number two די צווייטע הקטרה וואס איז געווען בשתיקה איז על דעת הראשונה אזוי ווי רב האט געזאגט. זאגט מיר איינער מ'דארף טשעינדזשן די לשון אביסל אז די ברייתא רעדט זיך אז ער לייגט די קמיצה מיט א מחשבת פיגול וכבר נתן את הלבונה בשתיקה מאי יקרא this was already step two ווייל די לבונה האט ער שוין געלייגט שטילערהייט אן קיין שום מחשבה אין other words אפילו ביי די ערשטע פאל רעדט זיך אויך די ברייתא מיט א מחשבת פיגול וואס איז געווען בעבודת המטה number two דא איז געווען די קומץ די עבודת המטה הראשון די לבונה איז געווען בשתיקה, ממילא איז שוין נישט שייך דא צו זאגן על דעת ראשונה יותר, ווייל די מחשבת פיגול first kicked in as number two. זאג מיר איך האב צוויי אישוס דערמיט, שתי תשובות בדבר. חדא number one, דהיינו קמייתא, ס'איז ממש אזוי ווי די ערשטע פאל ווי ער האט אריינגעלייגט די קומץ בשתיקה, די לבונה במחשבה, ווייל ביידע ביידע משלים רעדט מען אז די הקטרה ראשונה איז געווען בשתיקה, די צווייטע איז געווען מיט א מחשבת פיגול. ועוד, נאך א שווער, הא תניא, אונז האבן דאך געלערנט אין א צווייטע ברייתא, או שנתן את הקומץ במחשבה, ואחר כך האט ער געלייגט די לבונה בשתיקה, ר' מאיר אומר הוי מתחייב, וחכמים אומרים אין בו כרת. זעהסטו קלאר אז די חכמים האלטן דא אפילו ביי אזא פאל איך גיי נישט נאך די original מחשבה אזוי ווי רב האט געזאגט. זאגט די גמרא תרגמא רב חנינא א אינטערסאנטע תירוץ, ס'רעדט זיך אז די קומץ און די לבונה זענען געווען בשתי דעות, צוויי אנדערע מענטשן, קודם האט די כהן מקטיר געווען די מחשב די קומץ מיט א מחשבת פיגול, נאכדעם קומט כהן number two און איז מקטיר די לבונה בשתיקה, היות הקטרה number two איז געווען דורך א צווייטע מענטש קען מען נישט זאגן על דעת ראשונה, על דעת ראשונה קענסטו זאגן ביי די זעלבע מענטש ער טוט יעדע זאך מיט די זעלבע מחשבה, צוויי אנדערע מענטשן קענסטו דאס נישט זאגן, even though די ערשטע איז געווען א פיגול איז עס נאר א חצי מתיר, נישט די לבונה, ממילא האלטן די חכמים דא איז נישטא קיין חיוב כרת ביי אזא סארט קרבן. חוץ אויב די צווייטע גייט בפירוש זאגן, איך טו עס על דעתו וכוונתו של ראשון whatever ער האט אינזין געהאט האב איך אויך אינזין, דעמאלס קען זיין וואלט עס יא געווען א מתיר שלם מען זאל זיין חייב. אז מען נוצט בעצם די עצה און זאגן ביי די תפילה פון די בני יששכר פאר נר חנוכה, ער טוט די מען טוט די מצוה על דעת חסידים וצדיקים שבאות שהיו באותו הדור דעמאלס בזמן חנוכה, ובדורותינו און אין אונזער דור as well, אויך אנדערע נוסחאות מען לייגט על דעת הבעל שם טוב ותלמידיו וכו' פארשידענע זאכן. so וואס מען גייט צוריק אויף יענע, וואס? I'm sorry? מען גייט צוריק צו די צו די original ווי אזוי זיי האבן עס געטון ריכטיג, זאגסט דו וואס? פארשידענע גרסאות. אינטערעסאנט אבער אין מנהג החתם סופר ברענגט ער נישט מסכים מען זאל אזוי זאגן. מ'קען זאגן על דעת הקדוש ברוך הוא, צו זאגן אויף צדיקים ווי גרויס זיי זענען נאר געווען, אז זיי האבן געטון א מצוה בתכלית השלימות, מ'קען נישט אזוי זאגן אויף א בשר ודם, אפילו אויף די גרעסטע צדיק, ס'קען נישט זיין ס'איז געווען perfect. Perfect איז נאר ביים אייבערשטן, ממילא על דעת ה, אזוי שרייבט דאך סופר, איך זאג נישט זאלסט אזוי טון. Fine, אבער נישט אז ס'איז געווען perfection, perfection קען נאר זיין ביים אייבערשטן, that's it, אזוי זאגט דער חתם סופר. נישט ערגער. פון אלע צוזאמען, okay. די ערבות, פארשידענע סגולות. יא, דאס איז ערבות. יא. תא שמע, לאמיר פרעגן נאך א קשיא אויף די מהלך פון רב. שטייט אין א ברייתא, מ'רעדט דארט וועגן מחשבת פיגול, וועגן לייגן די בלוט אויף די מזבח. במה דברים אמורים, אז א מחשבת חוץ לזמנו עט מאכן די קרבן פיגול, בדמים הניתנין על מזבח החיצון. ס'אונז האבן געהאט ממש די זעלבע גמרא מסכת זבחים. ביי די בלוט וואס מ'לייגט אויף די outside מזבח. אבל דמים הניתנין על מזבח הפנימי, די בלוט וואס מ'לייגט אויף די inside מזבח כגון. 43, די 43 מתנות פון בלוט וואס מ'לייגט ביי די חטאת הפנימי של יום הכיפורים, so לאמיר שנעל, איך מיין מיט תנאים, לאמיר דורכגיין די חשבון. און שימה אחת למעלה ושבע למטה, אכט ביי די פר בפנים אין קודש קדשים, so האלט מען ביי אכט. דאס איז די פר. נאך אכט פון די שעיר, total of 16. אכט פון די פר און אכט פון די שעיר against די פרוכת, האלט מען שוין 16 און 16, total of 32. נאך זיבן אויף די דאך פון די מזבח הפנימי, ווען עס איז שוין געווען אויסגעמישט די פר ושעיר צוזאמען, so האלט מען ביי 39. נאך פיר אויף די קרנות מזבח הפנימי, די פיר קרנות, סך הכל 43. דאס איז די number פון 43 יום כיפור. ואחת עשרה של פר כהן משיח, דער כהן גדול, וואס ווערט, וויאזוי ווערט דער כהן גדול ווען מען זאלבט אים מיט די שמן המשחה? אויב האט געפסקנט א הלכה פאר זיך נישט ריכטיג, האט עובר געווען בשוגג אויף א עבירה וואס מ'איז חייב אויף דעם א חטאת, דארף ער ברענגען א special קרבן, נישט אזוי ווי א חטאת יחיד, די חטאת פון דער כהן גדול, דער כהן המשיח איז א פר, זיין בלוט ברענגט מען אריין די היכל, מען שפריצט דארטן זיבן אקעגן די פרוכת, און נאכדעם פיר אויף די פיר קרנות מזבח הזהב, again a total of 11. ואחת עשרה די זעלבע חשבון שפר הערל נדבה של ציבור, ווען די סנהדרין האט געפסקנט א wrong פסק וועגן דעם רוב ציבור האט עובר געווען בשוגג אויף א איסור וואס מ'איז חייב בשוגג א חטאת במזיד א כרת, ברענגט מען א פר פאר א חטאת און again מ'לייגט די 11 מתנות אין די היכל אזוי ווי ביי די פר כהן משיח זיבן אקעגן די פרוכת און די פיר אויף די מזבח. פיגול, אויב ער האט געמאכט, ער האט געזאגט געהאט מחשבת פיגול נאר ביי איינע פון די, איין set פון מתנות, בין בראשונה, בין בשניה, בין בשלישית, ראשונה דאס איז די ערשטע וואס מען לייגט ביי די קודש קדשים, שניה איז וואס מען לייגט אין די היכל against די פרוכת, שלישית איז וואס מען לייגט אויף די מזבח הפנימי, ר' מאיר אומר פיגול און ממילא וחייבין עליו כרת אויב מען עסט עס, וחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המטה, it has to be across the board. אבער קתני מיר געשטאנען די ברייתא פיגול בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית ופליגי און מ'זעט די חכמים דינגען זיך אויף ר' מאיר ביי אלע די פעלער זיי האלטן ס'איז נישט דא קיין דין פיגול אפילו ווען ער האט זינט געהאט מחשבת פיגול ביי group number one און די אנדערע צוויי געווען בשתיקה זאגסט זעסטו קלאר אז לויט די חכמים זאגט מען נישט אז די אנדערע צוויי מחשבות סתומות ווערן מיטגעשלעפט נאך זיין ערשטער מחשבה נאך זיין דעת ראשונה נישט אזוי ווי רב האט געזאגט. זאגט די גמרא וכי תימא הכא נמי אפשר וועט מען דא אויך זאגן אז ס'רעדט זיך בשתי דעות אז די אנדערע צוויי groups זענען געווען צוויי אנדערע כהנים ביי די חטאת הפנימית פון יום כיפור וואס די עבודה איז נאר כשר דווקא דורך א כהן גדול, וועט מען זאגן אדער דער כהן גדול איז געשטארבן מ'האט געדארפט אריינשטעלן א צווייטע, אדער געווארן טמא מיט א מחשבת פיגול און ממילא די אנדערע כהן גדול הייבט נאר אן פון דארטן ווי ער האט געענדיגט, איז הא ניחא למאן דאמר דאס איז א גרויסע מחלוקת אויב דער כהן גדול גייט אריין אין קודש קדשים יום כיפור נאר בעפאר די קרבן פאר חטאת פאר די פאר די קרבן חטאת, ואפילו בדמו של פר וואס איז געשפריצט געווארן דורך א אנדערע כהן וואס איז געווען דארטן פארדעם. וואס רעדט מען דא וועגן? אין מסכת יומא דף מ"ט עמוד ב' איז דא א מחלוקת אמוראים וואס וועט זיין די דין ווען דער כהן גדול איז געשטארבן אדער געווארן פסול אדער טמא whatever איז נאכדעם וואס ער האט שוין גע'שחט'ן די פר החטאת. לויט איין שיטה דער כהן גדול וואס קומט אריין איז ממשיך פון where the previous guy left off, פון ווי יענער האט געענדיגט, דארט נעמט ער איבער, ווייל די תורה זאגט בזאת יבוא אהרן אל הקודש, וויאזוי גייט אריינקומען לפני ולפנים, בפר בן בקר לחטאת וכו', נאר ס'מיינט נישט אז ער אליינס זאל שעכטן די פר, נאר אפילו אויב די פר איז שוין געשעכטן געווארן דורך א צווייטער, די צווייטער טוט נאר די ווייטער, that's good enough, ס'פעלט נישט אויס עפעס אנדערש. So לויט די שיטה איז זייער מעגליך אז די אנדערע groups פון מתן דם זענען געטון געווארן דורך אנדערע מענטשן, לאמיר זאגן די כהן גדול איז געשטארבן אדער טמא געווארן, נאכדעם וואס מ'האט געטון step number one און די כהן גדול number two איז ממשיך פון ווי ער האט געענדיגט. אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז בפר ולא בדמו של פר, אז ס'מוז זיין די גאנצע עבודה דורך דער כהן גדול, מאי איכא למימר, לויט די שיטה קען מען נישט איינזעצן די ברייתא אז די מתנות דם פון יום כיפור זענען געטון געווארן דורך אנדערע כהנים גדולים, ווייל אויף א פאל ווי מ'דארף ממנה זיין א אנדערע כהן גדול אינמיטן גייט מען דארפן reset ן אנהייבן פון פריש, אויב אזוי איז די קשיא פון רב איז back to square one, היות אלע מתנות זענען געגעבן געווארן דורך די זעלבע כהן גדול, אויב אזוי ווען ער האט אינזין געהאט פיגול ביי די ערשטע group פון די מתנות, זאלן די אנדערע אויך ווערן מיטגעשלעפט לויט רב נאך די original מחשבה פון פיגול, פארוואס האלטן דא די חכמים אז ס'איז נישט דא קיין חיוב כרת ביי די קרבן? אמר רבא הכא במאי עסקינן דא אין די ברייתא רעדט מען זיך כגון שפיגל בראשונה, ער האט אינזין געהאט מחשבת פיגול ביי group of בלוט number one, ושתק בשניה, ער האט געשוויגן ביי די צווייטע, ופיגל בשלישית, ער האט נאכאמאל אינזין געהאט א מחשבת פיגול ביי number three. דאמרינן ווייל ווייל ער האט יעצט נאכאמאל אויפגעוועקט מחשבת פיגול, אי סלקא דעתך, אויב וואלט געווען אמת אז כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה, דאמאלס מהיתר פגילה בשלישית למה לי, פארוואס האט ער געדארפט אינזין האבן נאכאמאל פיגול, ס'איז גענוג אז ער האט אינזין געהאט די ערשטע, די אנדערע ווערן שוין מיטגעשלעפט. פארדעם די צווייטע וואס ער האט געשוויגן איז נישט considered אזוי ווי ס'איז מיטגעשלעפט מיט group number one, ווייל דו זעסט דאך אז ביי number three האסטו געדארפט אינזין האבן נאך איינס, אויב אזוי איז עס נישט קיין פיגול בכל המתיר אפילו ער האט געשוויגן ביי group number two, ממילא איז נישטא קיין חיוב כרת. אויב ער וואלט אינזין געהאט נאר ביי one, נישט ביי two און נישט ביי three וואלט עס טאקע געווארן מיטגעשלעפט. היות ער האט אויפגעוועקט די מחשבה נאכאמאל ביי number three בפירוש פיגול, means number two איז נישט געווען מיטגעשלעפט by default automatically. מתקיף לה רב אשי, מדשתיק קתני שטייט דא עפעס א ווארט אז ער האט געשוויגן ביי number two און נאכאמאל האט זיך אויפגעוועקט אנטשולדיגט ביי number three. שטייט שפיגל בין בראשונה בין בשניה בין בשלישית איז משמע ס'איז נישט געווען ס'רעדט נישט דא אז ס'איז געווען א שתיקה צווישן די צוויי מחשבות אלא אמר רב אשי הכא במאי עסקינן כגון שפיגל בראשונה ובשניה אבער ביי די דריטע האט ער געשוויגן. דא גיי איך נישט זאגן אז group number three זאל זיין על דעת ראשונה, פארוואס ווייל דאמרינן מ'גייט זאגן אי סלקא דעתך אויב ס'איז אמת אז כל העושה על דעת ראשונה הוא עושה מהיתר פגילה בשניה למה לי פארוואס האט ער געדארפט אינזין האבן פיגול נאכאמאל ביי number three ביי number two האסט געקענט לאזן by default ס'זאל ווערן מיטגעשלעפט צו group number one אלא מאי האסט געדארפט אינזין האבן מוז זיין אז דו פארלאזט זיך נישט automatically אויף group number one so די דריטע group ווי ער האט געשוויגן איז נישט considered אזוי ווי מ'איז געטון געווארן מיט די מחשבת פיגול האסטו נישט קיין פיגול בכל המתיר קען מען נישט זיין חייב. טז עמוד בית. פרעגט די גמרא והא בין בין קתני, אין די ברייתא שטייט בין בראשונה בין בשניה, איז משמע די לשון האט אינזין געהאט פיגול נאר ביי איינע פון די קבוצות, אדער ביי group number one אדער group number two, נישט אז ער האט אינזין געהאט ביי ביידע. זאגט די גמרא קשיא איז טאקע א גוטע קשיא אויף רב אבער נישט געפערליך. now אינטערסאנט, איך האב פריער מדייק געווען מ'זאל זעהן אז שמואל plus ר' יוחנן האבן געהאלטן against רב. רב דינגט זיך דא אקעגן די צוויי, שמואל מיט ר' יוחנן. ווען ס'דא א מחלוקת צווישן רב און ר' יוחנן זאגט די גמרא אין ביעא דף ד' עמוד א' אז מ'גייט פסק'ן אזוי ווי ר' יוחנן. now that's a very interesting point ווייל רב און נאר רב איז תנא ופליג. ר' יוחנן האט נישט די דין פון א תנא. די גמרא זאגט אין כתובות תוספות דף ח' עמוד א' אז ר' יוחנן האט נישט געהאט די status. זאגט תוספות על כרחך מוז זיין אז ר' יוחנן האט נישט געקוקט אויף רב מיט די אויגן אזוי ווי מ'קוקט אויף א תנא. ווייל טאמער וואלט ער געווען א תנא און רבי יוחנן נישט וואלט ער זיך נישט געדינגען מיט דעם. אבער מיט דעם אלעם even though רב איז א תנא רבי יוחנן נישט ווען רב און רבי יוחנן קריגן זיך פסק'נט מען אזוי ווי רבי יוחנן. just א interesting fact פארשטייט זיך איך ווייס נישט אזעלכע זאכן נאר kudos צו ר' דוד שמואל. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא. אויב האט ער אינזין געהאט מחשבת פיגול נאר בשעת איין group פון די מתנות אויף די פון די חטאות הפנימיות, סיי די ערשטע סיי די צווייטע סיי די דריטע, ר' מאיר אומר פיגול וחייבין עליו כרת, און מ'איז חייב כרת. ווייל לכאורה קען מען פרעגן מכדי כרת לא מיחייב, אונז ווייסט מען פיגול מיינט pure פיגול across the board די גאנצע צייט no other איסור. פיגול דארף זיין איז מען נאר חייב עד שיקרבו כל המתירין everything was done according to code חוץ פון די מחשבה. דאמר מר אונז האבן געלערנט אין זבחים דף כ"ח עמוד ב' די תורה זאגט לגבי א קרבן וואס איז געווארן פיגול לא ירצה ירצה נוצט מען usually ביי א לשון פון א קרבן כשר ס'איז באוויליגט געווארן זאגט דער פסוק לא ירצה so גייט מען ארויסלערנען הרצאה כהרצאת כשר כך הרצאת פסול, דער פסול'דיגער מחשבה דארף זיין similar צו די הרצאת כשר, מה הרצאת כשר ווען מען האט א כשר'ע קרבן דארף עס זיין עד שיקרבו כל המתירין everything should be done according to code, אויף הרצאת פסול ס'זאל האבן די real פיגול דארף זיין עד שיקרבו כל המתירין אלעס זאל געטון ווערן ריכטיג טאמער נישט איז נישטא קיין דין פיגול. יעצט והאי דער קרבן חטאת פון יום כיפור וואס מען רעדט דארט אין די ברייתא, כיוון דחשיב ביה בפנים, די ערשטע second די כהן טראכט דארטן א מחשבת פיגול אין די קודש קדשים, פסליה, דער קרבן איז שוין disqualified. אויב אזוי, כי מדו, ווען ער גייט שפעטער שפריצן בהיכל, step number two און step number three, מיא בעלמא דקא מדו, ער שפריצט technically רעגולער וואסער, ס'איז פסול'ע בלוט, ס'איז שוין נישט קיין qualified בלוט. פארוואס זאגט ר' מאיר אז מ'גייט דא מקריב זיין די קרבן גייט זיין פיגול מ'גייט זיין חייב כרת? אמר רבה האט רבה געזאגט משכחת לה, מ'קען נאך טרעפן א פאל אז פיגול זאל ארבעטן ביי די ערשטע שפריצן צו מאכן די קרבן פיגול בארבעה פרים וארבעה שעירים, אז די ברייתא גייט זיך רעדן ווען יעדע group פון מתנות דם איז געטון געווארן מיט א separate בהמה, לאמיר זאגן די כהן האט געהאט א גרויסע שטארקע cold, און צווישן יעדע עבודה און עבודה האט ער געהאט א שטארקע sneeze און האט אויסגעגאסן די בלוט, ס'גיסט זיך אויס די בלוט דארף מען שעכטן א נייע בהמה צו קענען גיין ווייטער, קומט אויס יעדע בלוט איז געווען פרישע בלוט ס'איז נישט געווארן גע cancel ט ווען די ערשטע איז געווארן officially פיגול. דא האלט ר' מאיר אז אויב האט אינזין געהאט א מחשבת פיגול ביי די מתנות דם פון איינע פון די פון די בהמות אפילו די ערשטע, די אנדערע מתנות פון די אנדערע בהמות האט ער געטון according to code, גייט יא זיין א דין פיגול ווייל לעת קרבי כל מתירהו מען האט געטון אלעס אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אבער אויב גייט ער טון אלע מתנות בבת אחת, גייט ר' מאיר מודה זיין מחשבת פיגול ביי די ערשטע גייט נישט העלפן צו מאכן די בהמה א קרבן ווייל מען האט נישט געענדיגט אלע steps אזוי ווי ס'דארף צו זיין. ס'איז לכאורה א געקוועטשטע תירוץ אביסל, פארדעם רבא אמר זאגט רבא אפילו תימא פר אחד ושעיר אחד, נעה ס'נישט געווען multiples, מיט דעם אלעם לפגולי מרצה אויף אזויפיל אז ס'זאל קענען זיין qualified פיגול, לעבט עס נאך ס'זאל זיין ס'ווערט נישט אזוי ווי וואסער, ווילאנג ס'נישטא קיין אנדערע פסול איז considered דער בלוט דם גמור לגבי צו פסל'ען פון פיגול. און ס'פארט מיר דא דורך די גמרות אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'דארף דא מעורר זיין וואס רבי סטעפאנסקי זאגט we don't let פשט get in the way of the דף, we have a job to do זאגט ראביי בורנסטין מ'דארף פארן אבער די ליטווישע ישיבות אין בריסק זיצט מען אויף יעדע שורה דא וואכן לאנג, איך ווייס נישט א גוזמא אפשר, אבער זיכער א בלאט נעמט וואכן און חדשים, יארן לאנג וואס מען טוט אויך די קדשים מסכתות, מען פארט דא אדורך ווייל אונז האבן א דזשאב צו טון מיט דף יומי, אבער סאך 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 מער ליגט דא צווישן די שורות ווי וואס מען רעדט דא אויס. שטייען ווייטער אין די ברייתא, ארבעים ושלש, די number וואס מען האט דערמאנט, אונז האבן געמאכט א חשבון פריער, איז די 43 שפריצן בלוט אויף וואס מען האט געטון דארט אין יום כיפור, אינעווייניג ביי די מזבח מחטת הפנימיות. פרעגט די גמרא 43, והתניא אונז האבן געלערנט 47, 47, פארוואס זאגסטו נאר 43? זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, די ברייתא וואס שטייט 43, מאן דאמר מערבין אז מען מישט אויס די פר ושעיר לקרנות פאר מען לייגט עס אויף די קרנות, קומט אויס געווען א total צווישן די פר ושעיר נאר פיר מתנות אויף די קרנות פון די מזבח. והא די אנדערע ברייתא וואס האלט ס'איז געווען forty seven דאס הייסט plus four, כמאן דאמר אין מערבין, אויב אזוי האסטו separate פיר מתנות פון די פר, און separate פיר פון די שעיר האסטו א עקסטרע פיר, א total of forty seven. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן נאך געלערנט א דריטע ברייתא ארבעים ושמונה פון 48 מתנות דם, לא קשיא, הא די ברייתא, איך האב געוואלט וויסן ווער, הא די ברייתא, די לעצטע ברייתא שטייט 48, כמאן דאמר שיריים מעכבין אז ווען מ'גיסט אויס ווען מ'איז finished די עבודה, גיסן אויס די בלוט דארטן ביי די עק פון די מזבח אז דאס איז considered א עבודה, ס'איז מעכב, אויב אזוי האסטו נאך א נאך א step, הא די ברייתא וואס רעכנט נאר 47, כמאן דאמר שיריים לא מעכבין. אז ס'איז געשטאנען עמוד א' לויט די חכמים, אויב האט מען אינזין געהאט פיגול בשעת מקטיר זיין די קומץ, נישט בשעת מקטיר זיין די לבונה, האט נישט חל געווען די תורת פיגול, ווייל ס'איז געווען נאר א חצי מתיר. אבער טאמער האט אינזין געהאט בשעת די קמיצה, איז יעדער איינער מודה די קרבן אין זיין פיגול, even though האט נישט אינזין געהאט ביי די לבונה, ווייל קמיצה האט מען געשמועסט, טוט מען נאר ביי די סולת, מען טוט עס נישט ביי די לבונה, אויב אזוי איז עס שוין א עבודה שלימה אפילו נאר מיט די סולת. איבעיא להו האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה, פיגול בהולכה, אויב האט אינזין געהאט מחשבת פיגול פיגול בשעת'ן פירן די קמיצה מקטיר צו זיין, אבער האט נישט אינזין געהאט מחשבת פיגול בשעת'ן פירן די לבונה, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, איז דאס considered א פיגול בחצי מתיר, איז נישטא קיין פיגול, אדער קען זיין ס'איז considered במתיר שלם, ווייל אזוי ווי מ'וועט באלד זעהן. אמר רבי יוחנן, הולכה די הולכה כקמיצה איז similar צו די קמיצה, אזוי ווי די קמיצה הייסט עבודה שלימה לגבי מחשבת פיגול, אויב אזוי די זעלבע זאך מיט די הולכה העט אויך זיין גוט, אויב אזוי די פירסטע קומץ איז שוין חל פיגול אויף דעם, even though האסט נישט אינזין געהאט בשעת די לבונה. וריש לקיש אמר ניין, מ'גייט compare ן הולכה כהקטרה, אזוי ווי ביי מקטיר זיין די קומץ איז דאך דא א שיטה מ'דארף דאך מקטיר זיין די לבונה, אויב אזוי איז עס א חצי מתיר, די זעלבע זאך ביי די הולכה העט אויך זיין אזוי די הלכה ממילא האט מען נישט זיין חייב נאר טאמער מ'האט אינזין געהאט אויכעט בשעת'ן פירן די לבונה. ס'איז דא רבי שלמה לריש לקיש איכא נמי הולכה דלבונה, ס'איז דא א physical זאך וואס מ'פירט די לבונה צו די מזבח, אויב אזוי פאר דעם איז א חצי מתיר אזוי ווי די הקטרה. אבער אלא רבי יוחנן וואס האלט אז פירן די קומץ איז considered א מתיר שלם מאי טעמא, לכאורה דו האסט דאך א שותף די לבונה פארוואס רעדסטו נישט וועגן די לבונה, פארוואס הייסט עס נישט קיין האלבע ארבעט? אמר רבא קסבר רבי יוחנן, רבי יוחנן האלט כל עבודה שאינה מתירת, ס'איז נישט יעדע עבודה וואס איז נישט מתיר די קרבן אדער פאר א מענטש צו עסן אדער פאר א מזבח צו עסן, דאס הייסט מקטיר זיין, עבודה חשיבה איז considered א real חשוב'ע stand alone עבודה, לפגול עליה בפני עצמה אז דאס אליינס קען נישט מאכן פיגול. אפילו אויב ער האט נישט אינזין בשעת'ן טון די עבודה מתיר צו זיין בשעת די עבודה פון די גאנצע אלע מתירה פון די קרבן. נאר די הולכה איז א עבודה וואס איז נישט מעכב די היתר פון די קרבן, ווייל מ'קען דאך פירן די קמיצה און די לבונה אן אן מען זאל זיך רוקן בכלל, אזוי ווי מען האט געטון ערב פסח, ס'איז געווען אזויפיל כהנים שורות פון זילבערנע כלים מיט גאלדענע כלים, יא גאנצע שורות, nobody moved און ס'איז אנגעקומען צו די מזבח, so אויב ס'שטייט א גאנצע שורה קען מען עס pass ן פון איינעם צום צווייטן אן קיין הולכה. אויב אזוי, היות די הולכה איז א עבודה שאינה מתירת, האלט ר' יוחנן אז מחשבת פיגול וועט ארבעטן אפילו ווען ס'איז נישט בכל המתיר, אפילו ביי עבודת הקומץ און ס'איז נישט אויך ביי עבודת הקומץ און אויך ביי עבודת הלבונה, נאר ס'איז גענוג בשעת די הולכת הקומץ אליינס אז דאס אליינס זאל שוין מחייב זיין פיגול. דווקא א עבודה וואס די תכלית איז מתיר צו זיין, צו ענדיגן, דעמאלס זאג איך, אויב האסטו אינזין געהאט נאר אין האלב, פעלט אין שלימות און ס'הייסט נישט קיין פיגול. מה שאין כן בעבודת הולכה איז נישט שייך זיך צו באנוצן מיט די כינוי פון חצי מתיר, ווייל עס איז בכלל נישט קיין מתיר, ס'איז שייך אן דעם. אויב אזוי ממילא אויב האט אינזין געהאט מחשבת פיגול ביי any step פון די עבודה, האט ער שוין א דין פיגול. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבא, הרי ביי א פאל ווען ס'איז געווען מחשבת פיגול ביי די שתי הלחם, שחיטת אחד מן הכבשים, בשעת'ן שעכטן איינע פון די צוויי שעפעלעך פון שביעית, די עבודה שאינה מתירת היא, ווייל די שחיטה איז נישט מתיר די קרבן צו עסן אדער מקטיר צו זיין, ווייל וואס איז מתיר? די שפריצן די בלוט בפועל, דאס איז די זאך וואס איז די מתיר, so די שחיטה איז נישט די זאך וואס איז מתיר. מיט דעם אלעם און פליג איז נאך אלץ דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים, זיי האלטן אז ס'נישטא קיין תורת פיגול ווייל ער האט נישט אינזין געהאט בכל המתיר. ווי זעסטו די מחלוקת? תנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה עמוד א', שחט אחד מן הכבשים, איינער פון די שעפעלעך פון עצרת, פון שמיט, פון שביעית, לאכול שתי חלות למחר צו עסן די צוויי ברויטן מארגן, אדער הקטיר אחד, די זעלבע זאך הקטיר אחד מן הבזיכין פון די לבונה, לאכול שני סדרים למחר, ר' מאיר אומר פיגול און מסחר וחייבין עליו כרת, וחכמים אומרים אין בו כרת עד שיפגל בכל המתיר. ער דארף אינזין האבן א מחשבת פיגול בשעת די עבודה פון די צוויי שעפעלעך אדער בשעת מ'איז מקטיר די צוויי בזיכים. זעהן מיר לויט די חכמים מ'איז נישט מפגל בשעת'ן שעכטן איינער פון די כבשים ווייל ער איז נאר א חוץ ווייל ער איז נישט קיין נאר חצי מתיר even though די שחיטה אליינס איז נישט קיין עבודה המתירת. אויב אזוי לגבי עבודת הולכה זאל מען אויך אזוי זאגן. אמר ליה האט רבא געענטפערט צו אביי מי סברת האלטסטו דען לחם בתנור קדוש די ברויט ווערט הייליג אין די אויווען בשעת'ן באקן אין די אויווען, שחיטת כבשים מקדשא ליה, ווען ווערט עס officially מותר? ווען ווערט עס הייליג? בשעת'ן שעכטן די שעפעלעך. והבא לקדש, און יעדע עבודה וואס קומט מקדש צו זיין א חלק פון די קרבן, כבא להתיר דמי, איז אזוי ווי ער קומט מתיר צו זיין, קומט אויס די שעכטן די כבשים איז אויך א עבודה המתירת, פאר דעם האלטן די חכמים דארטן אז אין מפגלין בחצי מתיר, מה שאין כן הולכה וואס איז נישט מקדש, ס'איז אויך גארנישט מתיר, זאגט מען נישט אט די פסק פון די חכמים אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט. וואס איז רב שמעון בר אשי צום לערנען א ברייתא, מ'רעדט דארטן וועגן א מענטש וואס האט אינזין געהאט א מחשבה שלא לשם אוכליו בשעת'ן שעכטן די קרבן פסח, אונז ווייסט מען ביי די קרבן פסח דארף זיין במכסת נפשות, מען דארף זיין registered פון qualified מענטשן, געזונטע מענטשן, נישט קיין אלטע מענטשן, qualified מענטשן, כשר'ע מענטשן, גע'מל'טע מענטשן, וואס קענען עסן די קרבן פסח. so אחרים אומרים, יעצט ווייסט מען מאן אחרים איז ר' מאיר, אז איינער וואס שעכט די קרבן פסח סיי לשם גע'מל'טע אידן און סיי לשם נישט גע'מל'טע אידן, די גע'מל'טע קענען עסן די נישט גע'מל'טע קענען נישט עסן, איז אזוי, ווענדט זיך, הקדים מולים לערלים, קודם האט ער געטראכט לשם די גע'מל'טע אידן, נאכדעם האט ער געטראכט וועגן די נישט גע'מל'טע אידן, איז די הלכה כשר די קרבן איז כשר. אבער הקדים ערלים למולים טאמער האט ער ערשט אינזין געהאט פאר די נישט גע'מל'טע אידן, פסול איז עס פסול. נאר דער דיעה דינגט זיך מיט די משנה אין פסחים ס"א עמוד א' וואס דארט שטייט אז איינער שעכט א פסח פאר ערלים און מולים איז עס כשר נישט קיין חילוק ווער ס'איז געווען ערשט אזוי לאנג ווי ס'דא כשר'ע אידן qualified candidates איז די קרבן כשר. וקיימא לן אונז פסק'ט מען דארט אין ס"ג עמוד א' דבחצי מתיר פליגי די משנה און ברייתא דינגען זיך אריין מיט א מחשבת פסול בשעת ס'איז געווען א חלק פון די מתיר, די סיפא פון די ברייתא, הקדים ערלים למולים רעדט זיך אז ער האט גע'שחט'ן, ס'איז דאך דא צוויי סימנים צו שעכטן, די קנה מיט די ושט, so ער האט גע'שחט'ן די סימן, די ערשטע, לאמיר זאגן די קנה פאר די ערלים only, די צווייטע סימן, די ושט, לשם מולים only. היות די שחיטה איז מתיר נאר דורך שעכטן ביידע סימנים פון די בהמה, נאר אז יעדע סימן איז א חצי מתיר. so ר' מאיר וואס איז אחרים גייט לשיטתו דא אז מפגלין בחצי מתיר, די זעלבע זאך די מחשבה שלא לאוכליו גייט פסל'ן די קרבן, פאר דעם מחשבת ערלים ביי די ערשטע סימן גייט פסל'ן די קרבן פסח, די משנה דארט גייט כשיטת חכמים וואס האלטן אין מפגלין בחצי מתיר, ממילא even דארט אינזין געהאט לשם ערלים only ביי די ערשטע סימן ווערט נישט די פסח פסול וועגן דעם, ווייל דאס איז נאר א חצי מתיר, ביי חצי מתיר די אנדערע האט דאך אינזין געהאט א גוטע מחשבה, זעהן מיר קלאר אז די שיטת חכמים איז געזאגט געווארן אפילו ביי שעכטן קרבן פסח וואס איז נישט קיין עבודה מתירת און ס'קומט אויך נישט מקדש צו זיין. אמר ליה האט רבא געענטפערט צו רב שימי בר אשי מי סברת דם בצוואר בהמה קדיש, דו האלטסט דען אז די בלוט פון די קרבן ווערט הייליג אין די האלז פון די בהמה? That's when עס ווערט הייליג? ניין, דם סכין מקדשא ליה, דם סכין מקדשא ליה, די בלוט ווערט הייליג דורך שעכטן, די עבודת השחיטה איז וואס איז מקדש און מכשיר די בלוט צו שפריצן, קומט אויס די גאנצע שעכטן די קרבן קומט מקדש צו זיין, והבא לקדש כבא להתיר דם אזוי ווי מען האט אויבן געשמועסט, דאס איז considered א שחיטה עבודה המתרת, וואס פאר דעם האבן די חכמים געזאגט אז זייער פסק לגבי א מחשבה פון חצי מתיר, מה שאין כן הולכה וואס איז נישט מתיר, עס איז אויך נישט מקדש, איז considered אזוי ווי א עבודה פאר זיך לגבי פיגול, אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט וועט יעדער איינער מודה זיין ס'איז דא די דיני פיגול. נאר ריש לקיש האט געהאלטן אז מחשבת פיגול בשעת'ן פירן די קומץ אליינס איז נישט גענוג צו מאכן פיגול פאר די מנחה, ווייל הולכה איז אזוי ווי הקטרה. תא שמע, צו לערנען א ברייתא במה דברים אמורים אז ס'ווערט פיגול וועגן די מחשבה וואס איז געווען נאר ביי עבודת הקומץ, ווען ער האט אינזין געהאט מחשבת פיגול ביי איינע פון די עבודות, one of the following עבודות, בקמיצה, ובמתן כלי, מ'האט אריינגעלייגט די קמיצה אין א כלי שרת, ובהילוך בשעת מ'האט עס געפירט צו די מזבח. די ברייתא זאגט בפירוש, בשעת'ן פירן די קומץ איז נישטא קיין חסרון פון חצי מתיר. מאי לאו וועלכע הילוך רעדט מען דא וועגן? הילוך דהקטרה. און מסתמא די כוונה איז צו זאגן, די עבודה פון פירן די קומץ צו די מזבח איז מקטיר צו זיין. זעהן מיר אין די ברייתא אפילו די עבודה העלפט פאר מחשבת פיגול לויט יעדע איינער, even though אין די לבונה איז אויך דא א similar עבודה, ס'הייסט נישט קיין חצי מתיר, לויט ריש לקיש וואלט עס געדארפט זיין א חצי מתיר, אבער אין די ברייתא זעהט מען אנדערש. זאגט גמרא לא, מ'רעדט נישט וועגן עס פירן צו די מזבח, נאר הילוך דמתן כלי, נעמען די קומץ און אריינלייגן אין א כלי שרת, די עבודה איז זיכער נישט considered א חצי מתיר ווייל ס'איז נישטא קיין מתן כלי מיט די לבונה, ממילא די די ס'איז אויך נישטא די הולכות די מתן כלי פון די לבונה, ממילא זאגט די ברייתא ס'ארבעט דארט מחשבת פיגול, אבער די קומץ מקטיר צו זיין דא קען יא זיין חצי מתיר, ס'וועט נישט העלפן קיין מחשבת פיגול לויט די חכמים, נאר טאמער מ'האט עס אויכעט אינזין געהאט ביי די לבונה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי מ'רעדט וועגן די הילוך אין די ברייתא מיינט עס די מתן כלי, במתן כלי ובהילוך וואלט קודם דארף זיין מ'לייגט עס אריין אין די כלי און נאכדעם ובהילוך נעמט מען עס צו די מזבח, בהילוך ובמתן כלי, א לשון מיט מיר, אי הכי במתן כלי בהילוך, בהילוך ובמתן כלי מיבעי ליה, די תנא וואלט געדארפט זאגן בהילוך ובמתן כלי קודם די גיין, ווייל מ'רעדט דאך וועגן גיין צו אריינצולייגן אין די כלי. זאגט גמרא לא קשיא, דאס איז גארנישט, I can deal with that. תנהו אי הכי, change די גירסא זאל טאקע זיין בהילוך ובמתן כלי. און לאמיר פרעגן א צווייטע קשיא, לויט ריש לקיש פארוואס זאגט די תנא בא לו להקטרה פון די קומץ און די לבונה, די חכמים זאגן ס'נישטא קיין כרת ביז עס וועט אינזין האבן ביי די גאנצע מתיר, איז משמע אז די חכמים דינגען זיך אויף ר' מאיר נאר לגבי עבודת הקטרה און נישט לגבי די הולכה וואס איז געשטאנען פארדעם, ווייל אויב יא דעמאלטס וואלט געדארפט שטיין בא לו להולכה מיבעי ליה, אבער נישט אבער בא לו להולכה והקטרה, ער וואלט געדארפט ער וואלט געדארפט שרייבן בא לו להולכה ולהקטרה, נישט נאר בא לו להולכה, זאגט די גמרא הא לא קשיא ס'איז נישט שווער כיוון דהולכה צורך דהקטרה, פארוואס ווי גייט ער? ער גייט עס דאך מקטיר זיין, אויב אזוי קרי ליה הקטרה that's included already, ס'איז א broad לשון ס' include ביידע. אויב אזוי אלא וואס שטייט אין די ברייתא נתן את הקומץ בשתיקה און ער האט געלייגט די לבונה מיט א מחשבה, הולך מיבעי ליה וואלט געדארפט שטיין אם הולך ונתן את הקומץ, די ברייתא דערמאנט נישט דא בכלל די ענין פון הולכה, איז משמע יעדע איינער איז מודה אז די מחשבה איז געווען אויף די קמיצה אליינס נישט אויף די הולכה, זאגט די גמרא קשיא איז טאקע שווער אויף ריש לקיש. נאר בשחיטה זאגט מען דא אז די דם ווערט מתקדש דורך די מעסער, לכאורה איז שווער ווען מען שעכט א בהמה, יא די שעכטן נעמט א split second, יעדעס טראפ בלוט touch ט די touch ט די מעסער, די ערשטע טראפ בלוט touch ט די מעסער די אנדערע touch ן נישט, וויאזוי קענסטו זאגן אז די שחיטה ווערט מתקדש די דם איז מתקדש דורך די מעסער, ס'איז דאך נישט אמת, די ער מאכט עס אויף און נאכדעם רינט עס ווייטער, איז דאך זיי נישט מסביר, ס'מיינט נישט אזוי ווי בפשטות אז די בלוט ווערט מתקדש דורך touch ן די מעסער, ווייל אזוי ווי מ'האט געשמועסט אז ס'גייט אריין די second די שעכטסט רינט שוין ארויס די בלוט, ס'איז נישט אזוי ווי א כלי שרת וואס ווערט הייליג די עסן ווערט הייליג אין די כלי שרת. נאר היות די דם קען נישט ארויסגיין אן די מעסער, די מעסער מוז עס אויפמאכן, קומט אויס יעדע בלוט וואס קומט ארויס איז considered אזוי ווי די מעסער האט עס ארויסגעצויגן, פארדעם ווערט עס מתקדש דורך די מעסער. זאגט ער אז דאס איז די מקור אפשר פאר דברים שבקדושה זעט מען האט מקפיד געווען זאל געטון ווערן די התחלה זאל זיין דורך צדיקים, א הנחת אבן הפינה, שרייבן א אות אין א ספר תורה, מען הייבט עס אן ווערט שוין אלעס גערעכנט towards דעם ווייל מען האט עס אנגעהויבן אויף די אופן. איז געשטאנען ווייטער, הקטיר שומשום, טאמער האט מען מקטיר געווען א tiny tiny amount, לאכול שומשום, שומשום איז אזוי ווי א sesame, שומשום? נישט סומסום, יא זאגט עס, שומשום מיינט א tiny tiny amount, so ער האט גענומען, מען מיינט א tiny amount, אפשר איז א משל פון א sesame seed אבער די ווארט איז א קליינע קליינע amount פון די קמיצה, לאכול שומשום צו עסן אביסל פון די שיריים מארגן, ער האט אזוי געטון over און over, וואס? ווער זאגט ס'איז א שיעור? First of all, ArtScroll. אבער. אבער לכאורה מיינט א קליינע amount, ווייל מ'רעדט דא וועגן וועגן סולת, מ'רעדט נישט דא וועגן sesame seeds, so ער האט גענומען יעדע טראפ וואס ער האט מקטיר געווען האט אינזין געהאט צו עסן א טראפ מארגן, עד שכלה קומץ כולו אזוי איז אדורכגעגאנגען די גאנצע קמיצה פון די סולת און די גאנצע לבונה. רב חסדא ורב המנונא ורב ששת, חד אמר פיגול מ'איז חייב אויף דעם א איסור כרת, וחד אמר פסול I'm sorry מ'גייט אביסל שפעט, איינער זאגט ס'איז פסול אבער ס'איז נישטא קיין כרת, וחד אמר און איינער זאגט ס'איז כשר אינגאנצן. זאגט די גמרא לימא, לכאורה קען מען זאגן מאן דאמר פיגול כר' מאיר, אזוי ווי שטייט ביי אונז אין די משנה אז מפגלין בחצי מתיר, מאן דאמר פסול כרבנן וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר און זאגן ס'נישטא קיין כרת, אבער ס'איז נאך אלץ פסול, און מאן דאמר כשר גייט גיין אזוי ווי רבי וואס האבן געהאט אין א ברייתא י ד עמוד א' לגבי די כבשי עצרת אז האלבע אכילות מיט א האלבע חצי מתיר זענען זיך נישט מצרף אפילו פאר א פסול דרבנן. זאגט די גמרא ממאי, ס'מוז נישט זיין אז דאס איז די מחלוקת, ווייל דילמא קען זיין, עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם, אז מ'איז מפגלין בחצי מתיר, אלא דחישב בשיעורו, בשעת א גאנצע שיעור פון מקטיר זיין האט אינזין געהאט, ער האט מקטיר געווען בבת אחת א גאנצע קמיצה מיט א מחשבת פיגול, און האט אינזין געהאט א האלבע שיעור. אבל הכא דא דלא חישב בשיעורו, ער דא בשעת מעשה האט ער דאך גענומען א ברעקעלע אויף אמאל, אויב אזוי לא זאל נישט חל זיין קיין פיגול אפילו לויט ר' מאיר מ'זאל נישט זיין קיין איסור כרת. ועד כאן לא קאמרי רבנן התם אז דארט איז פסול, ס'איז אסור, ווייל אין די משנה, ווייל אין מפגלין בחצי מתיר, אלא דלא חישב ביה בכוליה מתיר, למעשה האט נישט געהאט דארטן די גאנצע amount, ער האט נאר געהאט א קומץ, אבער נישט קיין לבונה. אבל הכא דא, דחישב ביה בכוליה מתיר, ער האט אינזין מקטיר געווען צום סוף, after everything is said and done, מען האט געלייגט די קעמרא אויף fast forward, אויף fast mode, גייט מען זען ווי מען האט מקטיר געווען די גאנצע קמיצה מיט די גאנצע לבונה. אויב אזוי הכא נמי דפיגול, קען זיין די חכמים גייען אויך מודה זיין ס'איז real פיגול מען זאל זיין חייב כרת. ועד כאן לא קאמר רבי התם, לגבי די חצי אכילת ביי שני חצאים מתיר אז ס'איז זיך נישט מצרף אפילו צו פסל'ן די קרבן, אלא דלא הדר מלייה אויב ער האט נישט משלים געווען מאותה עבודה פון די זעלבע עבודה דארטן, למשל די צווייטע מחשבה דארט איז געווען בשעת'ן שעכטן א אנדערע בהמה און וועגן עסן א אכילת חצי זית פון די אנדערע חלה. אבל הכא דא, ביי אונזער שמועס דהדר מליה מאותה עבודה, ס'איז די זעלבע קמיצה פון סולת, די זעלבע לבונה, ער האט משלים געווען די גאנצע שיעור, הכא נמי דפסול, קען זיין אז רבי וועט אויך מודה זיין די קרבן איז פסול. אויב אזוי איך ווייס נישט וואס די מחלוקת איז, אלא נאר וואס דען? מאן דאמר פיגול לויט ר' מאיר דברי הכל, דער וואס האלט ס'איז פיגול וועט זיין דברי הכל, אלע תנאים קענען האלטן אז ס'איז פיגול, מאן דאמר פסול דברי הכל, מאן דאמר כשר קען אויך זיין דברי הכל, די מחלוקת איז נישט תלוי אין די דעות התנאים וואס האבן ארויפגעברענגט אויבן, וואס דען קריגן זיי זיך אריין? מאן דאמר פיגול דברי הכל, קסבר ער האלט דער כהן וואס איז מקטיר אסאך פון די קטורת אזוי ווי אביסל אויף אביסל, א טראפ אויף א טראפ, דרך אכילה בכך ודרך הקטרה בכך, ס'איז דא מענטשן וואס עסן א ברעקל אויף א ברעקל, צו זאל זיין א קינד, צו זאל זיין א עלטערע מענטש, און אפילו מקטיר זיין איז אויך דא מענטשן וואס טוען אלעס זייער שטאט, ס'דא מענטשן וואס האבן צייט, they do everything right אזוי ווי ס'דארף צו זיין. קומט אויס יעדע מחשבה און מחשבה געווען א עבודה וואס איז כשר און א אכילה גמירה, אויב אזוי קען מען עס מצרף זיין צוזאמען, פאר דעם זאל מען זיין חייב. און מאן דאמר פסול דברי הכל ווייל קען זיין קסבר אין דרך אכילה בכך, מענטשן עסן נישט א ברעקעלע מעהל אויף אמאל, אבער ואין דרך הקטרה בכך, מען איז אויך נישט מקטיר אויף אזא אופן, so יעדע מחשבה וועגן אכילת א טראפ פון אמאל פון די שריים אויף מארגן איז considered א מחשבת אכילה, און אויב אזוי האסטו בצירוף פון אלע מחשבות א מחשבת פיגול מצד עצמה, אבער די הקטרה איז נישט געווען קיין הקטרה כהלכתה. so נעמט ארויס די איינס, so קסבר דרך אכילה בכך מ'קען אזוי עסן אבער ואין דרך הקטרה בכך. והוה ליה כמנחה שלא הקטירו ס'איז אזוי ווי א מנחה וואס מ'האט בכלל נישט מקטיר געווען ממילא איז עס פסול, אבער פאר די reason איז נישטא קיין פיגול אז מ'זאל זיין חייב כרת ווייל ס'איז נישט קיין מחשבת פיגול ס'איז נישט געווען קיין עבודה it's not considered א real עבודה. און מאן דאמר כשר דברי הכל קסבר דרך הקטרה בכך מ'איז יא מקטיר אויף אזא אופן ואין דרך אכילה בכך אבער דאס הייסט נישט קיין אכילה. so די מקטיר זיין די ברעקעלעך פון די שיעור שומשום יעדע מאל הייסט א הקטרה אבער די מחשבה לגבי עסן הייסט נישט קיין מחשבת אכילה, קומט אויס די מנחה האט מען מקטיר געווען כהלכתה אן קיין מחשבת פיגול און ממילא איז עס כשר all the way. ביי די שירה זאגט מען עוזי וזרמות קה ויהי לי לישועה, משה רבינו האט געזאגט ויהי לי לישועה דאס אליינס איז געווען אונזער ישועה. דער הייליגער ראפשיצער רב זאגט אין זרע קודש, חזל זאגן אין ויהי אלא לשון צער, די שלימות פון די ישועה איז, געווען דא ביי יציאת מצרים, נישט נאר מען געראטעוועט געווארן, נאר עס איז נתגלה געווארן למפרע אז אלע צרות וואס מען האט געליטן ביז אהער איז אלץ געווען לטובה, און דאס איז די בעסטע אופן וואס האט געקענט זיין, אן דעם וואלט עס נישט געווען די זעלבע ישועה, וואלט נישט געווען די זעלבע נס. so דאס איז מרומז דא, ויהי ס'איז א לשון צער, די ויהי לי לישועה, די צער אליינס איז געווען די ישועה. דאס האבן חזל געזאגט אז אז ישועה איז מרמז אויף די גאולה העתידה, מען גייט זען למפרע אז די אלע צרות וואס מען האט געליטן במשך כל ימי הגלות, דאס איז געווען לטובתינו א חלק פון די ישועה, אז ישי משה ויהי לי לישועה, דאס איז געווען פאר אונז די ישועה, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל שוין זוכה זיין צו דעם, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.